Azul fell-awen ay atmaten a tiyessetmatin, a tesgilt neɣ tadwilt tadiwennit. Tikkelt-a anebgi n lḥerma mačči d yiwen d sin. Ad nebdu seg urgaz umezgun n tmedyazt i yettwassnen dagi di Kanada, tura yebda yettwassen anga nniḍen di Tmazɣa, wagi d Mass Aɛrab Sexxi. Mass Aɛrab Sexxi, wigad i t-yessnen, atan tura ileḥḥu at tmezgunt tis kraḍ-ines, abbuh.com, ladɣa ixdem-d snat tceqqufin timezwura, Tidak n Nafa akked Usunejma. Ad nruḥ ad nesqerdec yid-s kra iseqsiyen, u daɣen akken ad nesqerdec iseqsiyen akked tuddsa i yellan sdeffir tceqqufin-agi, tagi umi neqqar amezgun amaynut amaziɣ, neɣ s tefransist, le TRA, le Théâtre du Renouveau Amazigh, amḍebber-ines Murad Muḥend Saɛid, anebgi wis sin. Ihi, uqbel ad nruḥ ɣur-s, ad nezwir si Mass Aɛrab Sexxi, ad s-iniɣ tanemmirt i ččiɣ i d-inecden ar dagi ɣur-neɣ. Tanemmirt tamezwarut a Racid i keččini, tanemmirt i iStudio i d aɣ-yefkan tagnit-agi anga ad d-nemmeslay ɣef wayen, ɣef leqdic-nneɣ, ɣef umezgun, tanemmirt tameqqrant. Mass Aɛrab Sexxi, qbel ad nruḥ tceqquft-agi tis kraḍ i ɣ-d-theggaḍ ad d-ɛeddin deg wussan-a, abbuh.com, a wi yufan ad ɣ-terreḍ ciṭṭaḥ ɣer deffir, ad ɣ-d-teḥkuḍ agzil neɣ un résumé ticeqqufin timezwura Tidak n Nafa akked Usunejma. U d acu yellan assaɣ gar-asen, neɣ la relation gar-asen? Yerbeḥ. Nekkini, meḥsub amek ttwaliɣ amezgun, ttwaliɣ-t amzun d taddart. Tella taddart, ad d-mmeslayeḍ ɣef tudert n taddart-nni. Di tuddar akk llan aṭas n yimezdaɣ, llan temɣarin, llan yemɣaren, win yeɣran, win ur yeɣri ara, win, Nna Faḍma d tamezdaɣt tamezwarut umi nefka awal. Nefka-yas awal axaṭer tamezwarut nebɣa ad nẓer d acu, amek i tettwali ddunit tmeṭṭut taqbaylit, tamɣart taqbaylit, tijiddatin-nneɣ neɣ tiyemmatin-nneɣ. U tis snat, xaṭer tella yiwet akken n tikti, icebba-yaɣ Rebbi, win ur neɣri ara deg uɣerbaz, win ur neɣri ara idlisen neɣ tiktabin, am wakken ur yettwali ara ddunit, neɣ am wakken ur yesɛi ara akk tamuɣli ɣef ddunit. Nekk bɣiɣ ad d-iniɣ, meḥsub timɣarin-agi, ɣas ur ɣrint ara, tella leqraya n tektabin neɣ n yedlisen, tella leqraya n ddunit, u aṭas i nezmer ad d-nelmed ɣur-sent, u ahat aṭas i nezgel, axaṭer ur nesmeḥsis ara asmi ɣ-d-ttmeslayent temɣarin-agi. Donc, tamezwarut, am wakken d tajmilt i tjiddatin-nneɣ, i tyemmatin-nneɣ. Akka i walaɣ imir-nni tamezgunt Tidak n Nafa. Akka i d-nniɣ akka, ɣur-i amezgun amzun d taddart, llan imezdaɣ wiyaḍ, mi tekfa Nna Faḍma, nniɣ-as anwi imezdaɣ wiyaḍ umi ara nefk awal di taddart-nni. Tettwaliḍ, Usunejma, llan xemsa imezdaɣ dinna. Yella yiwen d directeur n l'école, yella Dda Yidir, netta i yeṭṭfen lqahwa, d netta ɣur-s i ttruḥun ttɣaman, netta i yella wannar anga ttmeslayen, ttqeṣṣiren yemdanen. Yella unelmad, yella winat, yiwen akken i d bu lantrit, ur iḥemmel ara ad beddlen lecɣal, yettwali kan, yella ccix n lǧameɛ. Axaṭer nebɣa, ur nebɣi, taddart n Leqbayel, mačči kan yiwet n tmuɣli i yettilin, llan akk wigad-agi. Ihi Usunejma, am wakken nefka-yasen tagnit akken ad d-inin, yal wa ad d-yini d acu yebɣa, neɣ d acu yettwali, neɣ amek i yettwali ddunit. Usunejma, ma ad tmuqleḍ, neɣ ma uɣaleɣ-d ar Nna Faḍma, d acu yellan di Nna Faḍma? D agerruj yellan ɣer temɣarin-nneɣ, ɣer tjiddatin-nneɣ, u ilaq ad nesmekti, ilaq ad nessekfel, u ilaq ad aɣ-iruḥ. Usunejma, d acu ɣef d-nettmeslay aṭas, nettmeslay-d ɣef teqbaylit, meḥsub d acu di teqbaylit yuklal, ilaq ad t-nḥader, ilaq ad t-nerfed, ilaq ad nennaɣ fell-as. Dagi i d-iqqar Usunejma. Yal yiwen amek i t-id-yenna. Lameɛna, meḥsub ad tmuqleḍ en résumé d acu bɣan ad d-inin, ha-t-ah d acu yellan yelha di teqbaylit, ha-t-ah d acu yuklalen ad neɛteb fell-as, ad t-neṭṭef uqbel ad t-awin lesnin. Ha-t-ah meḥsub. Tanemmirt, Mass Aɛrab. Aseqsi i d-iteddun srid, abbuh.com, d yiwet tceqquft i d-ileḥḥun akka, gar wussan gar-aneɣ. A wi yufan ad ɣ-d-teḥkuḍ d acu-tt, amek i d-qqaren, d ltitr i d-ijebbaden, abbuh.com. Sɛan de quoi il s'agit, d acu-tt? Abbuh.com d isem-is i d nneɛt-is. Abbuh, neẓra d acu d abbuh, ma ak-taweḍ s iɣes, ma tewweḍ-d, abbuh, ad nettsuɣu abbuh. .com, bac kan meḥsub ad t-id-tesneṭqeḍ. Abbuh-agi seg wasmi d-nlul neẓra, deg wasmi si zzman n zzman, mula Leqbayel, akken nettsuɣu abbuh. .com-agi nebɣa ad d-nini i lɣaci, ilaq ayen yellan zik ad t-id-nesneṭqeḍ ar ayen yellan tura, icebba ya Rebbi, ulac amedya i yecban .com. Iban d acu. Akka i d-nniɣ, akka meḥsub, ad nkemmel ad nettmeslay tura, ad nkemmel ameslay di taddart-agi n umezgun yellan deg uqerru, ad nefk ameslay daɣen i wiyaḍ. Ad uɣalen wigad meḥsub imezdaɣ i d-yemmeslayen deg wass unejmaɛ, ad ilin di tagi, llan imezdaɣ wiyaḍ. Maca ur d-nniɣ meḥsub d acu tebɣa, ma yella ass unejmaɛ yeqqar-d, ha-tt-a teqbaylit, ha-t-a ugerruj n teqbaylit, ha-t-ah d acu yuklalen ad t-nḥader. Abouh.com iruḥ akkin aciṭṭaḥ, ad yini snat tektiwin meqqren. Tamezwarut, ad yini, nekkni d imdanen am yimdanen akk nniḍen, ur nif wiyaḍ, ur d aɣ-ifen. Meḥsub, axaṭer tikwal am akkenni s Leqbayel, tikwal icebba-yaɣ Rebbi, nzad ɣef medden. Tikwal llan wiyaḍ i yesɛan tamuɣli, qqaren-as nekkni ur neswi ara. Neɣ tebɣa kan ad yini meḥsub, nekkni d imdanen am wiyaḍ, am leǧnas wiyaḍ, kif kif-aneɣ i nella. Nesɛa uguren, yella wanga nessexṣar, yella wanga nṣeggem, yella wanda nelha, yella wanda nxuṣ. Tamezgunt-agi tebɣa ad tefk awal i yimezdaɣ-agi akken ad d-inin, nekkni akka i tt-nwala, nwala dagi nxuṣ, dagi nṣeggem, dagi nessexṣar. Xaṭer d acu, meḥsub, akka ttwaliɣ nekkini, anaẓur akk, ama d win ixeddmen amezgun, ama d win icennun, ama d win ixeddmen la peinture, meḥsub, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ugur amezwaru i nekkini, s yiman-iw i ttkakruɣ, ur bɣiɣ ara lɣaci ad d-muqlen s yin wagi aɣ-d-yeqqar acu ara nexdem, neɣ aɣ-d-yeqqar ha-t acu yelhan, ha-t acu diri, acu akka xedmen. Wagi d ugur-iw ameqqran. Dɣa kan ilaq meḥsub yimdanen ad ẓren anaẓur, anaẓur am nitni. D ayen yettḥulfun yimdanen akka i yettḥulfu unaẓur. Deg wayen meḥsub imyaraden ciṭṭaḥ imxalafen, anaẓur yettaf-d amek ad d-yini d acu t-iqerḥen. Ha s ccna neɣ s tmezgunt neɣ. Anaẓur ur yelli ara nnig wiyaḍ. Am netta am wiyaḍ. D acu yesɛan zzyada yettaf-d amek ad t-id-yini. Ma tmuqleḍ lḥaǧa yexdem unaẓur, ilaq ad tmuqleḍ ɣur-s, ur s-teqqareḍ ara wagi yebɣa ad d-yini acu ara xedmeɣ, neɣ ilaq ad nmuqel ɣur-s, ad s-nini, ah, yenna-d akken i yettwali, yenna-d d acu iwala yelha, d acu iwala yexṣer, yenna-yaneɣ-d nekk akka i walaɣ, kenwi muqlet ɣur-wen. Xaṭer icebba Rebbi meḥsub, s trumit le danger. Win unaẓur, c'est que ad d-iban am akken belli d win ara d-yinin acu ara xedmeɣ, nekk ẓriɣ, kečč ur teẓriḍ ara, neɣ, ala, anaẓur d win d-yeqqaren, nekk akka i ttwalaɣ. Tura kenwi walit amek, ma telha neɣ diri-tt, neɣ rnut-as, neɣ xersum. Anaẓur yettaweḍ lebɣi-s, ma ifat imdanen, bdan ad ttmeslayen ɣef wayen i d-yenna. Yelha neɣ diri-t, neɣ d acu ilaqen kan ad tt-id-icɛel, ad d-icɛel ameslay ɣef tikti. Tikti-agi n dagi meḥsub, ad uɣaleɣ ɣer abouh.com, tebɣa kan ad d-tini, deg-neɣ ddwa, deg-neɣ dda, deg-neɣ ddwa. U daɣen i bɣiɣ ad iniɣ nekkni am yimdanen wiyaḍ, ma ulac aɣilif ma nesɛa lweqt, yella yiwen usefru, icebba Rebbi yeqqar-d d acu, meḥsub i bɣiɣ ad iniɣ di tceqquft-agi, yeqqar-as, a win iḍallen i wedrar, f leǧwab kečč d asteqsi. A win izegren azaɣar, af leǧwab kečč d anadi. Ur teǧǧiḍ aman n lberr, ahat d akka i yettili. Yeqqar-as, tamsalt akken ad s-d-tafeḍ ixef-is, ama mellul neɣ berrik, ɣas ur sseḥfay aḍar, ur ttak leɛtab i yiman-ik, leǧwab mačči d lebḥer, wali-t atan deg urebbi-k. Ata d acu yebɣa ad d-yini meḥsub abouh.com. Ad k-yeɛfu Rebbi ay Aɛrab, akka teẓram, ticeqqufin timezwura, Aɛrab nenna-d belli d argaz umezgun, daɣen d argaz n tmedyazt, u daɣen yella ahat gar wid i yellan qlilit i yessexdamen tamedyazt aṭas deg umezgun. Ihi, aseqsi aneggaru, ma ulac aɣilif, Mass Aɛrab, sxis, melmi ad tɛeddi tceqqufin-agi dagi di Kanada? Ur ttɛeṭṭilent ara, ad nebdu dagi di Ottawa, akken nxeddem si zik, syin ad nuɣal ar Montréal. D acu dagi ad d-iniɣ ṣṣeḥ, lecɣal-agi akked Murad kan i sent-issnen, nekkini tikwal ttɛerqent-iyi. D annect-agi. Seqsi kan Murad. D annect-agi bɣiɣ ad sleɣ ihi, bɣiɣ leɛḍil ad k-iniɣ ɣef Mass Aɛrab Sexxi, tanemmirt aṭas, nruḥ d srid, unebgi lḥerma wis sin-nneɣ, Mass Murad Muḥend Saɛid. Ihi qqimet yid-neɣ. Akka, ihi, anebgi n lḥerma wis sin d Mass Murad Muḥend Saɛid, akka i t-id-sfehmeɣ, d amḍebber n tuddsa TRA, neɣ Théâtre de relevé amaziɣ. Amezgun amaynut amaziɣ, Si Murad, tanemmirt kečč i d-yusan ɣur-neɣ. Tanemmirt a Racid a gma, tanemmirt i iStudio i ɣ-d-iɛerḍen, nruḥ-d ad nemmeslay f wanect-agi n leqdic ara nxeddem. Akken d-tenniḍ, nekkini fkan-iyi la responsabilité ad sselḥuɣ le terrain-agi. Asmi t-id-nesnulfa akked Waɛrab en 2009, nwala belli amezgun d ayen i ttnadin lɣaci. Justement, après, asmi nexdem la pièce de théâtre Tidak n Faḍma, nenna-as ad nexdem une organisation ay yefken la chance i l'expression théâtrale amaziɣ, c'est-à-dire amezgun s tmaziɣt. Nwala dagi ulac, en Amérique du Nord ulac akk. D'ailleurs, Tidak n Faḍma, c'est la première pièce s tmaziɣt i d-yeffɣen. Et nessufeɣ-d 500 DVD. C'est le premier DVD i yettwaxedmen i tmezgunt. Les DVD-nni kfan. Donc, aql-aɣ en processus de réédition. Donc, bientôt, ad d-ffɣen les DVD. Wa ten-id-nessewjed sur notre site internet-nneɣ, www.tra-aaa.com. Donc, et le terrain-agi, neɣ amezgun amaziɣ amaynut, d annar i nebɣa ad t-id-nexdem bac akken ad naf, neɣ ad nefk l'opportunité i wi yebɣan ad yexdem théâtre s tmaziɣt. Donc, nebda, heureusement, yella Waɛrab. Waɛrab, c'est une source, tala, hani yessufeɣ-d tlata déjà, Tidak n Faḍma, Asunejma, akked Abouh.com. Et aussi, nebɣa, dans notre façon de gérer le terrain, le terrain-agi nebɣa ad yili, am tessnem ahat dagi di Canada, le TNM, Théâtre du Nouveau Monde, di Québec, tessnem, c'est le Théâtre du Rideau Vert. Donc, c'est des institutions professionnelles i yettaken afud, ttɛawanen. En même temps, nebɣa ad, tagi s tmaziɣt, i nebɣa ad nessaram ad naweḍ à un niveau, bien sûr, avec nos moyens modestes, où on n'a rien à envier du côté organisation, côté mise en scène, et cetera, aux produits locaux. Ahat d acu kan d-yesfehmen awal-agi amaynut, neɣ le renouveau, yessexdamem, d tamuɣli nniḍen. Aywa. Amek ad, c'est le transfert du savoir yellan dagi di tmetti n Marikan, neɣ en Amérique, u ad t-id-tawim ar umezgun amaziɣ. Yella wannect-agi, c'est-à-dire, tout ce qu'on fait, nettɛaraḍ ad nessekcem une touche nord-américaine, une touche professionnelle dans la façon de promouvoir les produits, neɣ aberreḥ yes-sen et tout ça. Daɣen, la façon, l'écriture. Jusqu'à présent, les pièces de théâtre i yexdem Waɛrab wwint-d un style nouveau dans la façon de jeter un regard sur la société kabyle, l'évolution de la société kabyle et les problèmes i yettilin. Donc, ma tmuqleḍ Nna Faḍma, Asunejma, u Abouh.com, il y a un lien, il y a toujours un lien. Et Abouh.com, akken i d-yenna Waɛrab, wagi c'est un cri d'alarme, Abouh. C'est un cri d'alarme. La société, s anda i newweḍ nekkni s Leqbayel. Wa k-yeqqar lhiɣ, wa k-yeqqar diri-yi, wa k-yeqqar akka, wa k-yeqqar akka. Donc, i lḥell-is anida, s anda nruḥ? Donc, Aɛrab, il pose ce genre de problème. Donc, le terrain, c'est dans cette lancée. Et nekkni, on veut aussi donner la chance aux autres théâtres d'expression amaziɣ nniḍen. Imaziɣen n Libya, Imaziɣen n Tunes, Imaziɣen n, mada bik, a win yufan ad ruḥen akk ɣer le terrain, ad sen-nefk, on va les produire, i wakken ad ten-nɛawen. Tagi d tamuɣli, justement, i yelhan, axaṭer tura kan, d studio-agi-nneɣ, iStudio, atan newwi-d ameslay akked Medris Maḍi, i yellan d amaziɣ n Libya, i yellan sdeffir temzikkent, i wakken, tusa-d tikti, i wakken ad neɛreḍ, xaṭer nesɛa dinna daɣen amezgun amaziɣ di Libya, a wi yufan ad d-asen ar dagi, i wakken ahat ad sfaydin si tirmit neɣ l'expérience par rapport s kra n terrain, daɣen ad seknen acu yesɛan da, dakken yiwet tceqquft i tt-id-leɛben akka tura, i wakken ad tt-id-leɛben sous le patronage de terrain. Oui, nekkni on serait extrêmement, s lferḥ d ameqqran ad nexdem la collaboration yid-sen, et ad nesfaydi di sin, di snat leǧwahi. Et akkagi isem n terrain ad yesɛu le sens-ines, parce que neqqar-as amaziɣ, amaziɣ, ça regroupe. Très bien. Donc, ihi akka, mačči ḥaca Libya, ula d Icawiyen, Irifiyen, Icelḥiyen, yakk akka, tamaziɣt. Aseqsi aneggaru, ma ulac aɣilif, Murad, melmi ad d-turarem taceqquft-agi Abouh.com? Wanda? Tura ad k-d-iniɣ, uqbel ad uɣaleɣ ad k-d-iniɣ anida, Abouh.com, les dates, et cetera. Acḥal-agi nettɛaraḍ ad neffeɣ si Lkanada. Nruḥ déjà, nurar di New York la pièce. Aql-aɣ nettarra neffeɣ si Kanada, qrib i nruḥ ɣer le festival n Batna, Tizi Uzzu, la dernière minute, c'était annulé. Donc, nekkni, on est toujours prêt. Win yebɣan ad ɣ-d-isiwel neɣ ad ɣ-d-yaru, info@tra-aaa.com, ad ɣ-d-yaru bac ad d-yini pour la production. Aql-aɣ newjed ad nruḥ s anda yebɣan. Aql-aɣ nettmuqul tura, nettvizi bien particulièrement le public en Algérie, bac ad nruḥ ad nexdem ticeqqufin-agi dahi. Mais aql-aɣ ouvert, nezmer ad nruḥ ula ɣer Libya, nezmer ad nruḥ ɣer Tunes, Maroc, Fransa, ad nessiweḍ le message-agi n théâtre. Tura ad d-uɣaleɣ les dates, donc abuh.com-agi, nesɛa rebɛa les dates, snat dagi di Ottawa, snat di Montréal pour le moment. Alors, yiwet le 15 février, tayeḍ le 22 février, d lḥedd, dagi di Ottawa, f 1:30 n tmeddit, et c'est important que lɣaci ad ruḥen di lawan, muc ur keččmen ara, xaṭer la configuration de la salle, ur nezmir ara ad neǧǧ lɣaci ad kecmen, ḥaca muc ad kecmen ar tqaɛet. Di Montréal, nesɛa snat, le 28 février, le 28 mars, et di le Patrouille Prévost. Din i nuɣ tanumi netturar, les acteurs, et daɣen les acteurs nesɛa Brahim Benamar, Lḥusin Tulayit, Nurdin Bala, akked Ḥakim Ɛebdat. Pour le moment, bien sûr, acteur principal d Aɛrab Sxi, nessaram ad nesɛu tulawin, tella tinat Lǧuher Sxi, tura d tafremlit Nna Faḍma, elle a joué un rôle assez sympathique. Donc, nessaram ad nessemɣer tarbaɛt-agi-nneɣ, ad d-nawi wiyaḍ si Montréal, si mkul amkan. Donc, le 28 février, le 28 mars, f 7:30 n tmeddit, lɛibad ad ken-ssnen, TRA ssnen, ma ad inin 7:30 d 7:30, mačči f 8:30, nezmer ad nernu 15 n dqayeq, bṣeḥ 8 heures moins quart au maximum, nqelleɛ. Et c'est ça le message qu'on veut. Mi d aseqsi aneggaru, donc, tanemmirt i studio, et nessaram d lɣaci ad ten-teɛǧeb mliḥ abuh.com-agi, xaṭer c'est dans la lignée, il y a une bonne surprise daxel, ur d-qqareɣ ara d acu-tt, il y a une bonne surprise dans la pièce, et c'est dans la lignée, dans la pensée de théâtre. Tanemmirt. Tanemmirt a Murad, akka teslam ihi, wagi d izen aneggaru, atan tella une surprise ihi, s tuget, u daɣen ad twalim akka di l'écran les dates neɣ les lieux, melmi, et cetera, ma di Ottawa, ma di Montréal, u daɣen annect akk ahat ad tafem deg usmel n tuddsa-agi n TRA, ad t-id-smektiɣ, www.tra-aaa.com. Oui. Tanemmirt a Murad. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Racid. Tanemmirt-nwen, kenwi i d-iqqimen yid-neɣ armi d tura, nessaram ad nili di tesgilt i d-iteddun n tdiwennit. Tanemmirt tikkelt nniḍen, qqimet di talwit.